Kardom, neli pini dak 26 nong Duarbagori APHLC ahin pen nanglitum media aphanta chorolo, nangtum apor ateng nangpale thekpo. Lasi neli jasemet ke-ong nangkangtum abang Jokson Bey. Jokson Bey pulo alangli ke electoral roll keche kebe aso atum aphan thanlap nangji puke ladak Sixth Schedule along ketok ave pu. Sitame ako tha, case ta haihe pusi alangli kaningjelo. Lake case haine haihene, lake netum APHLC aphan nang-arju nangnelo, nangli court aphan le arju dama. Jokson Bey kehai. Pen ke nangli ke, isi abang ke nangli abang ke Karbi akhei avi aphi kangsi abang lo, neli nangpuji abang ke. Kopi pulo ma pute, nanglitum jongsi Karbi avi aphi do pute, nanglitum ke BJP along kejangdun ling nangji akam ave. Pini regional pute nanglitum ke national party pen cheprekche. Sitame kedamtang nanglitum theklonglo, nanglitum jongsi regional, ahok pen regional pute, kedamtang MAC election ahut kopi pulo nanglitum Bithung Rengthama pen arjapdun haihedet. Je Congress atum abang arjapdundetlo to, halatum ke BJP pen national party jan apot alangtum abang understanding dokok tahai lo meme. Sitame nangtum jongsi Karbi akhei aphan keraikom, kai Karbi angphun kerai abang pute nangtum hadak thurdunvek nangji, kopi pu nangtum thur haihedet. Ladak pensi klangdaklo je nangtum, nangli son son ASDC a-leader ke Karbi apo aphan le karjap kali, nangli methang apok aphansi nangli karjap. Pen electoral roll along keche kebe aso atum aphan than, amen than nangji pu ketok ave pu. Nangli Sixth Schedule alam chinine der pulo. Sixth Schedule kitap pori der pulo. Pen hadak neli nangtheklonglo ke. Nangli Sixth Schedule kitap pen le nangli lam kethan kali. Pine tok voivoi, foolscap bohi along tok voivoi pusi nangli hadak purbom. Si nangli ningje ponbom. Laso electoral roll aya case hai ma haihe ma ke, ha 24 plus nangchinilo, Karbi Anglong arat kethe kere atum nangchinilo. Kopi pusi ante la thanthedet pu lake council asor aphan nangli puno, netum APHLC aphan nangpuji akam avelo. Council asor ante hala ante nangli Hemai Phangcho along le alam te ta dolo ante. Hala ta court pen hailo. Hala aling ke claim haihedet ke ante council asor. Eviction haihedet ke. Thik asonte thaklo ladak council along ta. Komatlo claim nangji pute. Council along CEM, EM atum si laso electoral roll abang ke ingthan nangji pu tok nangji pulo. Ta latum klemkledet, chiklo throk pidet ta klemkledet. Ha 2017 pen ningkan throk chokdet tame non abang ke paplengpedet. Adai komatlo pute council asor lo, nangli pi apot council asor aphan puhedet. Pen PGR, VGR along le ta netum ke aphrang pen ta pubomlo. Nangli det le keningje kalilo dak ke. Netum APHLC do-an, mate Karbi Anglong arat atum an ke laso alam ke ningje holo. Nangli le PGR, VGR along le alam ke chini chot kalilo. Chini abang dolo. Sitame pini arni eviction haihedet. Kopi apot nangli eviction haihedet pu, kopi apot nangli council asor aphan pu haihedet. Kopi apot netum aphan APHLC aphan nangjongdun cholo. La mane nangli abang ke APHLC atum aphan abang ke nangpabenji, nangli Team Karbi Anglong atum aphansi nangli abang ke abidun ro. Laso apotsi nangli abang ke lahai alam sitame netum aphansi nangpuchot. Pini arni an ta nangli BJP atum aphan pu haihelang. Pen kepachobei alam kethan komatlo pute, Team Karbi Anglong atum pachobei ave ma. Development akam keklem an. Klemjaplo Karbi Anglong. Sitame tovar ta avejaplo, dolong ta avejaplo. Kachingthur ave, sakuri ave, bakuri ave. Non het jong sitame hala Karbi Langpi Hydro Project along bang 39 aphan ningkan throksi ne, ningkan 78. Ora dak kam chongdatdet amonit atum aphan interview kehang epathe pen amat papheldetpo ajoine interview papheldetpo. Alangtumsi interview alo kipidam palele, apor ateng pen palele anta da. Sitame akoi ipi abang ke interview nangpidundedet apotsi thanlappo. Ante labang ta komatlo ante. Adai ke ante. Nanglitum pudunlo ma, ante dak ta sesongnon ma. Sesongnon de. Ili Karbi atum aphan ke lason voreng nangkangthanbom. Lapen ke ilitum aphan Karbi atum aphan ke nangkebhakbom. Nanglitum ahokpet abang regional party pute nanglitum abang ke APHLC alongsi nangdodun nang. Ba nangdodunde sitame nangli BJP aphan support dunji akam ave. Pini Jokson Bey nangli la-an je kethek rat abang lo pute. Nanglitum aphan rat atum nangparem redai ke. BJP, ASDC atum keklem chokche, leader atum chokche pu ajoine si nanglitum aphan ta nangparem ke. Ahut isi ke vo phak atum anta un te no autonomous state, no ret pu nangkehangdunpo. La-an angdeng anta dolo, ASDC along. Sitame la leader atum kejapon chokche apot. Rong aso atum ke akechokche ave. Lasi nangli lason son alam, kechobei, kechokei alam, lapen rat aphan kesorsar chotji aphan pute nangli media along lahai alam than nangnelo. Rong aso nangchinilo, nangli kethan seta apor chepadam nangne. Lasi neli Jokson Bey aphan jasemet kipu abang ke lalo, nanglitum hala papa sitame senior kep hai. Kopi apot nangte nanglitum Congress along chi-ordundet ante. Nanglitum chi-ordundet nangji ahokpet hemprek kachesong pute. Kopi apot nangtum halaso ta ante bang nerkep ke hai, papa. People Alliance for Peace Agreement pu ahut. Nanglitum bang nerkep hai alo halaso. Nanglitum kopi apotsi chi-ordundetlo ante halaso ho. Chi-ordundet nangji ke ante. Lasi nanglitum ahokpet abang ke, ASDC atum sa nanglitum aphan, nangliphan ni nangdokdetlo, rong aso ta. Lasi hemprek BJP atum ahemprek kehang, lapen ASDC atum hemprek kehang ke avelo, momo ta longlelo. Pen Karbi Anglong ta laso ateng pute Karbi arat atum chininon, non la arong arong kevangji, awareness nangkepiji puta. Nanglitum karjudunji mata kam ave, lahai kalili kalang nangpachobeipo, mo pajut abang ke ilitum Karbi jan mate nangpachitu nangpachitha abang. Ahokpet alam abang ke ilitum nangklem pame nang, dam pame nang, BJP atum ke hemprek ta hanglo, pen ASDC atum ta hanglo. A-leader atum amat abang chokche ke. A-leader ke chokche ke BJP along ta chokche, Congress along ta chokche. Hala ASDC ahut a-leader si non ta Congress along ta leader lo, Congress along leader si ako non BJP along ta leader lo. Achoi si chelarvoi cho, aning kelar un-edet apotsi hemprek ke avelo, non ta nonte ilitum theklonglo Amarsing Tisso, non hemprek alam ningjedunpo pute. Pini kopi apotsi Amarsing Tisso parliament along lamthe si ningjedundetlo. Belek belek state atum ke bang chepaklangdun japlo. Hemprek alam ningjedunpo, 244A alam ningjedunpo, kopi apot ningjedundetlo ante. Athema kethekthe aphan ingvailok pulo. Language ta kethek nang, lang hadak anghu chingpudunji sitame. Language ta kethek pulo. Ningjedun nangji, sahos dun nangji, monit ke. Thekthe, Hindi, English le thekthe sitame, hala courage le do pute heloidun tap heloidun pute sitame ningjedunpo. Sitame a-courage ta ave, ako la language ta thekthe, amatsi ningjedun haihedetlo. Pen ahokpet hemprek aphan pu avi avidetlo. Lasi kethekthe aphan non tu ilitum pai, MP pai dun rong abang ke, lake Karbi Anglong arat atum si akopai si kavelo, bai itum Karbi atum si hemprek aningkanghelo pusi, nelitum APHLC ahin abang jongdundetlo, kardom.